Chinlung Today thain petu, duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl nan kut kan lo kai. Tuini khalah Myanmar rampi dothlangnak zalamtluan ṭhenkhatnak kan ngaitlang sal ding. Cumi hlanah kan channel hi subscribe, like, share le commentnak thawn thain pe cio dingin kan lo sawm. Rampi thuneihnak lak timi cu democracy thawn hla awtertu phunkhat a si. Cuvek ih rampi thuneihnak an lak ṭheumi cun democracy lamzin zawh thawk rero kan Myanmar rampi cu democracy thawn hla aw sinsintertu ah a cang. A voikhatnak cu kum 1962 ah a si. A voihnihnak cu 1988 kum le a voithumnak cu 2021 kum ah tiin voithum tiang rori a kim thlang ih Myanmar rammi pawl in thuneihnak lak timi cu an hua nasa. Asinain mipi pawl ih dosal dan cu a bang aw thluh lo. A hmaisa bik ṭum ahcun dokalh salnak a um lo tluk vek a si ih, ṭum hnihnak cu duhphorhnak nasa takin an tuah ih, ṭum thumnak ahcun dothlengnak nasa tak tuah dinhmun ah a thleng. Hi vekin thuneihnak laksakmi dosal dan a phunphun a umnak khal a san phunphun a um. A danglammi thil cang cu kum 2021 Min Aung Hlaing in rampi thuneihnak a lakmi Myanmar ram sung mipi pawl ih dosal dan cu a hmaisa ṭum hnih lai hnakin a let in a sosang. A sosan hleicenak ziang ruangah si pei? Rampi thuneihnak an lakmi pawl hi zoh tikah a tlangpi thu in a san le a hmuitinmi a bang aw thluh ko nain thuneihnak latu pakhat ciar pawl ih dinhmun le caan a her vivo hnu, ramkhel thu la khal a dan vivo bangtukin dothlengnak tuah dan a danglam vivo. A liamcia kum 2023 kum ihsi thawkin Myanmar ram sung ih um ralhrang kem pawl le khuapi pawl tiang pakhat hnu pakhat an la thei ih dothlengnak tuahtu pawl cu an hlawhtling zet. Kum 2021 rampi thuneihnak lak a si hnu, mino pawl hriamhrei kai thawkin dothlengnak an tuah thawk lai ahcun hi tluk hlawhtling ding cu zohman ih zumbanmi a si lo. A hmaisa ṭum hnih ah hi tluk hlawhtlinnak a um dah lo. Ralhrang pawl dokalhtu pawlkom pawl tunaite ih an hlawhtling zetmi pakhat cu Shan ram saklam ih um nisuahnak saklam ralhrang hmunpi Yamakha pi an lak thei ih hleiah Lashu khuapi khal an lak thei hi a si. Kum 2023 ah tlangpar hriamkai pawlkom EAO pawl le Pyithu Kakweye Tat PDF pawl ṭangkhawm in ralhmai an normi 1027 operation thawk ihsin cawl loin nehnak an co rero ih tu ahcun Myanmar ram tlunlam zate deuhthaw cu dothlengnak tuahtu pawl ih kilhimnak hnuai ah a thleng thluh zik thlang. Ralhrang pawl cu an kilhimnak hmunram a simi nisuahnak lam, nitlaknak lam, thlanglam le saklam hmunkip ih um khuapi pawl le khuate pawl tiang an sung vivo. Ziang ruangah tuiṭum ih ralhrang dokalhnak hi tlukin a hlawhtling a si pei? Tuvek ih ralhrang dokalhtu pawl in hlawhtlinnak maksak tak an ngah theinak san kan thei fiang duh asile thuneihnak ṭum thum an laknak karlak ih bangawk lonak pawl le thuneihnak lakmi dokalhtu mipi pawl ziangvek danglamnak an nei ti kan zingzoi a ṭul. Cumi pawl cu Myanmar rampi dothlengnak zalamtluan ih ṭhansonak pawl timi pehzom article sungah kan sim fiang ding. A hmaisa bik rampi thuneihnak an lak kum 1962 ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lakmi thu in kan zoh thawk pei. 1958 kum Wunjicho U Nu ih mipi acozah hnen ihsin dan hrampi vekin ralhrang kut sungah thuneihnak a pek sal ruangah kan rel tel lo ding. Bogyoke Ne Win cu rampi thuneihnak la hmaisa biktu ralhrang bawi a si ruangah kan ram sungih rampi thuneihnak lak nawn sal reronak cang ding ih ci ṭha lo tuhtu misual ralpa kan ti asile a sual lem lo ding. Khatlam zawngin rel asile kan rampi san khat hnu san khat zatlaknak horkuam sung tlaktertu rampi thuneihnak latu pawl hringsuaktu pa ti khalin kan ti thei. 1962 March thla ni 2 ih rampi thuneihnak an lakmi cu Mother Coup tiin hman hmin kan pe thei. San khat hnu san khat tuini tiangin ralhrang bawi pawl cu a keneh thlun in rampi thuneihnak an lak reromi cu a tantami ro ṭha lo tak pakhat ruangah a si. Asinain rampi thuneihnak an lak hmaisa bik ṭum ahcun mipi pawl in cutlukin an dokalh lem lo. A san pakhat cu mipi pawl in hivek thil hi an voikhat ton venak ruang khalah a si thei. March thla ni 2 ih thuneihnak an lak ṭum ah President hlun San Shwe Thaik le President Mahn Win Maung, Wunjicho U Nu le acozah sungtel wanji pawl, Hluttaw palai pawl, Shan sawbwa pawl le Shan ram ih palai pawl telin an zatein minung 50 lenglo cu an kai ih mipi hriltlenmi acozah cu ralhrang pawl in an hlon. Asinain ziangvek pawlkom khal in himi thuneihnak lakmi cu dokalhtu a um lo. Lamzin par suakin duhphorhnak tuahtu khal an um lo bangin ralhrang khal in zohman an that lo. Curuangah thisen luang lomi rampi thuneihnak lak puai tiin hman an ti ṭheu. Asinain Sa Shwe Thaik an kaih lai ah a fapa in a do sal ruangah a fapa cu an that. Rampi thuneihnak latu Bogyoke Ne Win cun socialist system cu a tak ih tuahsuak dingin tiamkamnak a neih ruangah ramkhel thuhla lam ih pawlkom ṭhenkhat cun thuneihnak a lakmi cu an dinpi. Ramkhel thuhla lam ih khuaruahnak mitcaw cuih party hruaitu pawl cu ralhrang uknak system pi cu socialist system vekin an bumkualmi cu an hmu ban lo. Ralhrang in rampi thuneihnak an lak timi cu democracy tahfung thawn a tling lo nasatzia an thei lo. Caungta Tamaka pawl lawngin ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lakmi cu an hua. Rampi thuneihnak an lak hnu thla li a rei hnu July thla ni 7 ni ah a saung sikan pawl cu thuneihnak latu pawl in an kaihbet vivo ruangah Yangon Phunsang tlawng hmunram sungah tlawngta pawl cu duhphorhnak an tuah. An duhphorhnak cu Ne Win ih ralhrang pawl in hriamhrei thawn an siatsuah ruangah tlawngta 100 hrawng an thi. Asinain ralhrang thuthang ahcun minung 17 an thi tiin an tarlang. A thaizing zinglam ah ralhrang pawl cun Tamaingwin Caungta Tamaka building pi cu dynamite thawn an siatsuah. Cumi building pi cu Myanmar ram zalennak sualsuakpitu tiih an ti ṭheumi Bogyoke Aung San le Myanmar ram ih Wungyichoke hmaisa bik U Nu telin a dang tlawngta hruaitu pawl in British pawl dokalh in rampi zalennak an sualsuaknak hmunpi a si. Ralhrang pawl ih cangvaih dan pawl thlir sal tikah tlawngta hruaitu pawl ral tho ding ih an cok tho hmaisa biknak a si. A taktak ahcun a saung sikan pawl ruangih duhphorhnak an tuah ruangih building pawl an siatsuahnak san a si lo ih tlawngta pawl in ralhrang pawl in rampi thuneihnak an lakmi an dokalh ruangah building pawl cu dynamite hmang ih an siatsuahnak a si tiin kum 1962 July thla ni 7 duhphorhnak tuah lai ih tlawngta hruaitu pakhat a si dahmi U Hla Shwe in a sim dah. Himi thilcang pawl cu tlawngta pawl hrang lawng si loin mipi pawl hrang khalah ralhrang pawl ih thuneihnak turkha kan tep hmaisa biknak a si. Tamaka building pi cu tuini tiang an sak sal thei hrih lo ih tlawngta pawl thinlung sungih hriamhma khal a dam hrih lo. Thuneihnak latu bawi bik Ne Win ih thokmi ralhrang le tlawngta karlak ih do awknak cu tuini tiang a tawp thei hrih lo. Ne Win ih ralhrang pawl cun anmah dokalhtu pawl cu an siatsuah bet vivo. Ramkhel thuhla ruangih thawngtlak minung 100 lenglo pawl tla thih tiang thawnginn ih um dingin Kuku Cun ah an kuat. Ralhrang acozah dokalhtu pawl cu kaihhrem an tuar lonak dingah Myanmar ram an suahsan ṭheu. Cuih tikcu ihsin Thailand ram cu an relhnak hmun ah a cang. Cu pawl cu ralhrang uknak dokalh ih ramdang suak hmaisa biktu pawl an si. Hmuhdan bang aw lo dokalhtu pawl nasa takin an hrem ṭheu nain ralhrang dokalhtu cu nitin a pung vivo thotho. Kum 1974 kum ah UN sungṭuan hlun U Thant a thi ih U Thant a yi khin asilole U Thant Zapana a yi khin a suak dah. 1975 kiangkap hrawng khalah a lohtama tapei a suak bet. 1976 kum ah Calai Bawipa tiin le Zalennak ih Pa tiih upat zetmi Thakin Koro Hmaing birthday kum 100 kim hminsinnak in Ngeichai ih a khanna an tuah ruangah tlawngta 100 lenglo an kai. Asinain thuneihnak latu ralhrang acozah asilole Myanmar Socialist Lansin Party dokalh ih duhphorhnak cu rampi huap cu a hnin ban lo. Himi duhphorhnak ih teltu minung khal an tam tuk lo ih hmunram lam zawng ih zoh asile Yangon kiangkap hrawng lawngah duhphorhnak a um. A lohtama tapei cu Yangon lawng si loin pengtlang dang tiang a thleng. Cuih thilcang pawl zoh tikah kum 1962 rampi thuneihnak an lak hmaisa ṭum le a dang ṭum hnih, 1988 le kum 2021 karlak ih bangawk lonak pawl a si. Asinain kan ram sungih a cangmi thuneihnak ṭum thum rori an lakmi cu zoh tikah thuneihnak an laksan le thuneihnak latu pawl ih tumtahmi cu a bang aw thluh. Cambridge Dictionary sungah coup d'etat tiin le a tawi zawng a simi coup cu a sudden, illegal, often violent taking of government power, especially by part of any army, tiin an ngan ruangah ralhrang pawl in a cozah ih thuneihnak cu thahrum hmangin le dan lo takin an la kan ti thei. Myanmar ram sungih thuneihnak an lakmi hmuahhmuah cu cuvek lawnglawng a si. Thuneihnak an laksan a bang awk lo ruangah thuneihnak latu ralhrang bawi pawl khal an bang aw thluh lo. Asinain dik lo zet ih thuneihnak latu pawl cu Tatmadaw tiih komi ralhrang pawl lawnglawng an si. Institution zawngin sim le cu pakhat lawng an si. San bang aw lo hmansehla thuneihnak latu ralhrang bawi pawl ih an goal cu a danglam cuang lo. Rampi parih ramkhel thu, sumdawnnak lam pawl kai thluh in democracy le liberal pawlkom pawl dokalh dingin lehlam zawng ih rel asile tohkham ṭha pe lo ding hi a si. Cuhleiah rampi cu an duhduh dan ih an uk duh ruangah khal a si. Myanmar ram san thuanthu ih thuneihnak latu pawl ih hmuitinmi zoh tikah an hmuitinmi cu pakhat lawng a si. Kum 1962 kum ih thuneihnak lakmi ruangah Myanmar ram ih a hmaisa bik Parliament Democracy System pi cu an siatsuah ṭheh. Myanmar ram cu Asia ram sungih democracy system hmang hmaisatu ram pakhat a si ve. Thuneihnak an lakmi ruangah democracy system le Asia Sabaji, Asia fanginn ti tiang ih kawhmi dinhmun tiang ih thleng zo sumdawnnak pawl khal an siatsuah thluh. 1988 kum ih thuneihnak lakmi cu 88 democracy a yero pawng ruangah ralhrang a cozah cun 1990 kum ah rampi huap hrilawknak an tuah ih NLD pawl in nasa takin nehnak an co. Asinain mipi hriltlinmi party cu a cozah an tuah thei lo ruangah democracy naute cu a siatsal. Kum 2021 kum ih thuneihnak an lakmi cun a ra piangsuak salmi democracy system pi cu a hram phong ko in a siatsuah. Tu netabik ih thuneihnak an lakmi ruangah kum 10 lenglo ṭhangso zomi ramkhel thuhla, sumdawnnak le zalennak pawl khal an siatsuah thluh. Curuangah thuneihnak an lakmi hmuahhmuah cu democracy system siatsuah ding ih hmuitin lawnglawng a si. Cuih thuneihnak an lakmi pawl cu Myanmar ram sungmi pawl in a phunphun in an dokalh nain an dokalh dan a bang aw lo. Asinain a hmaisa bik ṭum ih thuneihnak an lakmi cu dokalhtu a mal bik. Mirang ṭong vek tho in Kawl ṭong khal in dokalhnak hmin kawh dan ṭongfang phunphun a um. 1962 kum ih thuneihnak an lak hnu mipi pawl ih dokalh dan cu a yi khin sancin sanda piahpuai asilole sanda phawṭho hmuh dothlengnak tuah tiang hrawng lawng a si. Mirang ṭong in asile riot, protest le demonstration pawl an si. Asinain 1988 le 2021 ahcun a yero pawng, uprising asilole dothlengnak, ṭawhlai revolution tiih kawh thei ding khop tiang ih thazaang cak duhphorhnak pawl a suak. 88 democracy a yero pawng le 2021 nwe u ṭawhlai tiih kawh a si. 1988 le 2021 ih thuneihnak an lak ruangih mipi pawl ih dokalh dan cu a yero pawng ihsin ṭawhlai dinhmun tiang thlengin ziangtin a ṭhangso vivo ti kan thei fiang asile tuiṭum Myanmar ralhrang dokalhnak cu Myanmar san thuanthu ah ziang ruangah thazaang cak zetmi dothlengnak ah a cang ti kan thei fiang thei ding a si. 1945 Pacific Japan ṭawhlai hnu asilole rampi zalennak ngah hnu Myanmar ram san thuanthu ih suak hmaisa bik dothlengnak a si. Ralhrang thuneihnak dothlengnak, Seh Ana Shin ṭawhlai tiin hmin kan pe thei. Ram pumpi huap thatho zet ih teldahnak, 88 democracy cangvaihnak pi cu a yero pawng uprising hrawngah a cawl ih 2021 ih dokalhnak cu ṭawhlai dothlengnak, revolution tiang ziang ruangah a thleng ban si pei? Himi thusuhnak cu himi thu thawn pehzom article ṭhen hnihnak le ṭhen thumnak ah kan rel bet ding ih 88 a yero pawng ihsin Myanmar mipi pawl nunnak thap tiang an sualsuah hnu ih ngahmi zir ding pawl kan tarlang ding. Cule cuih zirnak lesson pawl cu a ṭheh hrih lomi democracy do awknak cu khatlam ral an thlenter. A cem tiang in rak ngaisaknak parah kan lungawi. Nidang khalah kan channel hi tha in pe cio dingin kan lo sawm.